On aeg vaadata, kuidas näevad Zootropolise tegelased välja päriselus. Nii et olge valmis, sest mõned neist ei ole sugugi nii armsad kui filmis. Alustame peategelastega. Judy Hopps. Judy on kogu Zootroopia kõige sõbralikum politseinik, kuid kuigi ta on üsna väike, on ta väga osav ja kiire. Ja see on sellepärast, et ta põhineb peamiselt 2 jäneseliigil. Esiteks on meil Euroopa jänes, kes on üsna kiire ja osav. Nii nagu Judy, kui ta läheb pahalasi taga. Aga selleks, et ta näeks välja kohevam ja armsam, võeti eeskujuks ka Puffil saba jänes. Ja just nende 2 kombinatsiooni tulemusena sündiski Judy Hopps. Ja kui te ei teadnud, siis tema perekonnanimi on üsna otsene viide jänestele, sest inglise keeles tähendab hop hüppamist. Nii et sisuliselt on tema nimi Judy hüppaja. Ja loomulikult peame rääkima ka Nick Wildest. Me teame, et ta on üks Zootoopia kõige kavalamaid ja üksikumaid tegelasi ja see, mu sõbrad, ei ole lihtsalt juhuslikud omadused. See kaval rebane jagab samu omadusi, mis tema liika päriselus. Ta põhineb punarebasel, mis on maailma kõige levinum ja laialt levinud rebane. Nad on ülimalt targad ja pereelu neile eriti ei meeldi. Teda ei saa kodustada ja sellest tulebki tema perekonnanimi Wild, sest inglise keeles võib seda tõlgendada kui metsik, ükskõik mis.